Hablando, ¿no? Sí, sí, hablando. Palt'asta, kunatakis ukax, sukstaxa. Nayaxa ak waka animalatakiw apsusktxa. Tutur. Porque wakanakuw manq'i, tutura nanakax ukampikiw liwapxarakta. Después, aka yawiñampirakiw apsupxarakta aka tuturxa, akham. Y ukata, y aka tuturasti, comunidad pachawa ukham apnaqapta nanakaxa. Janiw aliqakit apsukt, sinos aka tuturaxa yatiñarakiw apsuñ quta manqhat tuturaxa. Ukham. Y ukata kuntixa akanak apxapxtxa, mä burrot apxawayxapxta, asnitut. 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 Ah, ya, walik. Asnitut apxapxta. Aka. Ukat purixasasti, waka animal arurakiw churxapxarakta. Pero janiw akakit lurkt nayaxa. Lurawaytwa khaysk'a lanchanak. Ah, aka lanchanak, uk jumat lurta. Nayaw lurta. Él ha hecho lanchas. Nayaw lurta, uk. Fabricado. Y ukata mä trabajox utjixa, awisasax uk lurta, awisasaxa yapunakraki trabajapxarakta, tutur apsusaxa. Y ukat naru gustituwa trabajaña, anchhitakiraki jutawayt quta tuqita, y ukat aka tutur apst'aniwayt, ukat akhar uskt'ataka. Qutaru kunaru sartaxa? Tutur apsuriw sarawayt nayaxa. Ah, sarta. Y aka tuturanak apsuniwayta, y ukat chiqa apawayxaraki más tarderu, utar. Ah, utar waka apasxa. Tutur. Aka wakataki. Wakataki. Ah, waliki. Wakataki apawayxaxa. Y ukat uk apsusasti, janiw ratuk hasta ak liwapkarakit, sinos utjiwa akana gusanitunaka. Laq'unaka. Uka jiwarañapaw aka tuturana. Laq'unaka? Laq'unaka utji. Jiwarxi, ukat recién churxapxarakta. Ajá. Ah, waliki. Aka tuturat yampunak luraptati? Lurataw. Nayayat lurañ uka balsa. Balsa. Oh, tuturat. Balsati tutura. Ah, waliki. Oh. Jichhax uñstayiwa aka surikinak. Suriki. Suriki. Ah, islanak. Isla. Pero janiw uka islanakakit lurapkän, aka nanaka lurapxarakiyätu. Ah, waliki. Oh, lurapxayätu. Ah, ukhamakiw. Ukhamakiw, waliki. Ah, ukhamakiw. Eso es todo. Ajá. Bien. Waliki. Gracias, señor. Dios te pagara. Yuspagara. Yuspagara. Waliki, waliki. Jumanakaru anchas yuspagarapxsma. Sí, jumanaka kawkha nacionanakatxa jutawayapxta. Naya wal agradecipxsma. Walik kun este hermano José. José, jupamp trabajt'apxtax. Oh. Utjan akan mayni Estados Unidos gringo jutarakïnu, Steven. Pero era hermano. Mormón. Mormón. Ah, Steven. Pero jupa may yatiqawayixa aymarxa, traducïnwa libroruxa, semana, semana. Oh, uka libronakapxa, imasiskt nayaxa ukat, chiquitunaka q'al fregarakxitut. Vino un misionero mormón y aprendió aymara aquí. Ajá. Todos los días se iba a la chacra, escribir todo lo que decían, ¿no? Kunjamtixa yap lurapxt wakampix, yuntampixa, ukat ukanak jupax qawqha alturus aptapxt, qawqharukis ch'uq'usk ukanak q'al aptänxa, aymara. Ajá. Sí. Todos los términos lexicales que utilizaban para la siembra, sí, ¿no? Esos términos, él Ah, ukanak qillqawayän. Pero janiw ukakïkänti, kunjamtixa akan uka sañäni, maíz, después papa uka, papa lisa, ukanak achkän ukanakxa, librorkamakiw aptäna. Todo. Todo, todo. Todo al libro lo ha pasado, dice. Pero este hermano Steven, jupaxa aymar yatiqawayxixa, aymaraw kutt'x Estados Unidoru. Pero janiw jutxit. Janiw jutxit, hermano. Ya no viene, dice, ya no viene ahora, dice. Ya. Muchísimas gracias, hermano. Muchas gracias. Sí. Waliki. Waliki. Ya. Ukhamakiw. Waliki.